Laithai ni, January 30. Tuni a ding Paunak a lian 6, a neu 6 pan 11. Tharahpa aw, miksite kiangah pai inla, amau nuntak zia va en in. Paunak a lian 6, a neu 6. Pasian ompihna sungah. 1692 kumin Brother Rowlands i gelh Pasian ompihna zat kisin, The Practice of the Presence of God cih laibu kihawmkhia hi. Tua takah a nisim mihing vaipuak nasepna sungah Pasian a zotna thu gen hi. Lawrence kammalte in tu dong mah na khempeuh i sepna ah thungetna tawh Pasian mah zong dingin hong phawng a, gentehna in inn tual lo pahah laitak, sumbuk ah van kisapte lei laitak, ui tawh vakkhopna cihte ah thungetna tawh Pasian mah i koh ding hong toto lai hi. Nisimin ka ui Winston ka vakkhiatpih den hi. Ngimna ahih leh thasinna neih theih nading hi. Ama ngimna ahih leh na khempeuh nam supsup ding ci hi. Vakkhiatpih ka cih ciangin a zaknop dinga ka genna hi bek a, awng hawh dai leng hi tengtung lel hi. Nung deuhin khantohna om lo napi, lungkiat ding sangin tua hunte pen nuntakna i cih ui vakkhiatpih tawh kibatna tampi om cih phawksakna lamin ka muh theih nang Pasian kiangah thu ka ngen hi. Upmawh lo a piang thei thu, kitukalhnate a kipan nisim nuntakna, i hun i vaite ah cihtakna tawh Pasian thu i man ciangin ama ompihna i ngah thei hi. Paunak 6na ah Solomon in, nisima thupiang khat ahi miksite thu genteh in cihtakna tawh na i sep ding hong hanthawn hi. Tharahpa aw, miksite kiangah pai inla, amau nuntak zia va en in, ci hi. Solomon in nisima lungduai taka nasem miksite gamtat zia gentehna in zang hi. Pasian tawh i kizopna pen biakinn ahih kei leh gamdaih hun lakna cihte a kipan kha thulam i cih deuhte bek tawh ciangtan ding hi zenzen lo hi. Tua sangsikin cihtakna tawh Pasian thu i man ciangin nisim nuntakna sung buppi ah ama khutmate mu dingin eite hong zawn den hi. Pasian in amah i telmuh sem nangin leitung thu khatpeuh hong zang ngei hiam? Nisim vai bang pen ah cihtak dingin Pasian in nang hong zawn hiam? Kong it Pasian, hun kici khempeuh sungah omin mun khempeuh ah nong hilh phawn manin ka nuam hi. Amen.